Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Inda dzikri sholihin tanzilur rahmah. Ketika orang-orang soleh dikenang, maka akan menurunkan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Semoga bersamaan dengan turunnya rahmat Allah ini, hajat-hajat kita, doa-doa kita dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, rezeki kita dilimpah ruahkan, dan Anda dapat berziarah dua tanah suci Makkah dan Madinah. Amin ya rabbal alamin. Jamaah channel Muhammad Muakid yang dirahmati Allah, salawat burdah mungkin sudah tidak asing di telinga masyarakat, khususnya di kalangan pondok pesantren salaf. Salawat yang syairnya berisi pujian kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sering dibacakan dalam peringatan Maulid Nabi atau Maulid Ziba rutin. Imam Busiri yang mengarang salawat burdah memiliki nama lengkap Syarafuddin Abu Abdillah Muhammad bin Zaid al-Busiri, lahir di kota Dallas, negara Maroko pada tahun 609 Hijriah. Kemudian tumbuh besar di daerah Busir, Mesir. Imam Busiri kecil tumbuh dalam didikan secara langsung oleh ayahnya yang juga ulama Al-Quran. Beliau juga berguru kepada seorang sufi besar bernama Abul Abbas Al-Mursi. Selain itu, Imam Busiri juga mempelajari sastra Arab di Kairo, Mesir, yang menjadikan beliau sebagai seorang sastrawan ulung. Ciri khas syair yang terlahir dari pena beliau dan menjadi pembeda syair lainnya adalah kedalaman kandungan makna di dalamnya. Terdapat pesan dan hikmah yang begitu mendalam sehingga mampu membuat si pembaca seolah-olah tenggelam dalam samudra kearifan. Tidak ada syair yang mampu membandingi syair yang ditulis beliau. Keikhlasan serta kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengantarkan diri beliau kepada tingkat kemuliaan dan terkenal di kalangan para wali Allah di bumi serta malaikat di langit. Jamaah channel Muhammad Muakid yang dirahmati Allah, guru spiritual yang berperan penting bagi Imam Busiri semasa hidup beliau adalah wali kutub Sayyidi Syekh Abul Abbas Al-Mursi. Sanad keilmuan beliau bersambung hingga Sayyidi Abul Hasan Asyadzili. Dari beliau Imam Busiri mendapatkan ilmu zahir dan ilmu batin. Jamaah channel Muhammad Muakid yang dirahmati Allah, ada cerita menarik di balik salawat burdah yang digubahnya. Diceritakan bahwa saat itu Imam Busiri mengalami kelumpuhan dan melumpuhkan fungsi sebagian organ tubuh beliau. Gundah gulana melihat kondisi yang dialami beliau bertekad untuk menuliskan sebuah qasidah berisikan pujian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berharap agar Allah subhanahu wa ta'ala menyembuhkan diri beliau berkah sholawat kepada sang kekasih. Imam Busiri mulai menulis dan mengarang qasidah burdah sambari membayangkan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berada di dekat beliau dan mengawasi apa yang beliau tulis saat mengarang burdah. Meskipun dikenal sebagai sastrawan ulung, beliau sempat mengalami kesusahan saat tulisannya sampai pada kalimat fama belagul ilmi fihi annahu basyarun, yang artinya
puncak pengetahuan tentang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa sesungguhnya beliau adalah manusia, beliau sama sekali tidak bisa melanjutkan penggalan kalimat syair yang beliau karang ini, sampai akhirnya beliau tertidur dan bermimpi bertemu dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam mimpi beliau, Imam Al-Bushiri, beliau membacakan syair tersebut kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sampai pada kalimat fama belagul ilmi fihi annahu basyarun. Beliau terdiam dan tidak bisa melanjutkan. Lalu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, bacalah. Imam Al-Bushiri pun mengaku tidak bisa melanjutkan potongan syair tersebut. Kemudian Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, wa annahu khairu khalqillahi kullihimi, yang artinya dan sesungguhnya beliau sebaik-baik semua makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Bushiri lalu menambahkan syair tersebut dalam karangannya. Setelah itu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam melepas jubahnya dan diselimutkan kepada tubuh Imam Al-Bushiri. Nabi juga mengusap wajah Imam Al-Bushiri. Saat itu pula beliau terbangun dan melihat jubah pemberian Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam telah menyelimutinya. Tidak lama kemudian Imam Bushiri kembali tersadar dan mendapati diri beliau telah sehat dan pulih kembali seperti sedia kala. Penamaan Burdah dinisbatkan kepada kisah seorang sahabat yang bernama Ka'ab bin Zuhair, salah seorang penyair Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah memasangkan burdah atau selimut berbulu hitam mulia kepada Ka'ab. Hal itu tidak beliau lakukan melainkan sebagai tanda dan bentuk rasa cinta beliau kepadanya. Oleh karenanya nama burdah lalu dipakai untuk para penyair Rasulullah dari generasi ke generasi. Wallahu a'lam bishawab. Jamaah channel Muhammad Muakkid yang dirahmati Allah, jangan lupa like, komen, subscribe, dan share, bagikan karena cerita ini sangat bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.